Moien an häerzlech wëllkomm am Minett Mashup! Dem Podcast vun der Minett UNESCO Biosphere an Zesummenaarbecht mam IKCNCI an dem moi. Moie fir eng weider Episod vum Minett Mashup, dem Podcast vun der Minett UNESCO Biosphere zesumme mam IKCNCI an dem moi. Dem moi, dee mer haut awer entschëllege mussen, D'Marieke kann haut leider net dobäi sinn, dofir ass d'Jenny awer hei. Moien Jenny. Moien. Ech sinn de Yann an ech wollt iech just nach eng Saach mat op de Wee ginn. Där fannt der eis jo op all de grousse Podcast-Plattformen an elo ganz nei och op Alexa. Also vun elo aus un si mer och do ze lauschteren. Einfach dem Alexa soen, där wëllt de Minett Mashup héieren an da spillt hatt iech deen. An direkt kritt der en ze héieren. Oder awer där fannt eis wéi ëmmer an de soziale Medien, am Internet, am World Wide Web mat Hashtag MinettMashup. Do si mer natierlech och ëmmer fir iech ze erreechen. An 't ass iergendwou haut eng ganz speziell Episod. 't ass mengen ech déi alleréischte Kéier, dass mer e Gaascht hunn, mat deem mer wierklech iwwer déi industriell Vergaangenheet vum Minett kënnen schwätzen. Jo, haut ass emol eng Kéier eise Sujet voll am Rampenlicht, soen ech mol esou. Et geet e bëssen ëm d'Industriekultur an dat industriellt Ierwen. Eise Gaascht war an der Qualitéitskontroll vun der Déifferdenger Schmelz. En huet säi Liefdag op der Schmelz geschafft an deemno ganz villes an der lëtzebuergescher Stolindustrie materlieft. Et ass och déi éischte Kéier, dass mer e Gaascht hunn, jo, dee schonn zënter enger Rei vu Joren seng wuelverdingte Pensioun ke genéissen. De Michel Daddario ass haut bei eis. Moien, Här Daddario. Moien, Här Logeler. Am Prinzip duze mer eis an eisem Podcast an ënnert Minettsdäpp jo souwisou. Ass dat ok, wa mer Michel soen? Mer kennen eis jo, he? Da maache mer dat. Michel, du bass vun Déifferdeng, du hues e Liewe laang op der Déifferdenger Schmelz geschafft. War dat deemools, wou s de jonk waars, en natierleche Choix, dass de als Déifferdenger op d'Schmelz gees? Dat war ganz normal. Ech mengen, an de siechzeger Joer, wann s de jonk bass, wou bass de schaffe gaang? Et war näischt do. Et war just d'Arbed war do, d'Atelier war do, do has de CFL, mee soss ronderëm, do war jo guer näischt. Du waars forcéiert an op der Arbed, op der Hadier du hues du och Sue verdingt, verstees de. Do war keng kleng Entreprise do, dat war Du häss ëmmer nach kënnen iergendwou an eng Minn goen, nee? An eng Minn? Ech zielen dann do e puer Saachen an der Minn, wéivill Leit dass do leie bliwwe sinn. Ech mengen. Dat wollt ee wahrscheinlech net onbedéngt. Nee, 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 dat war och guer net de But. Mee ech ka mer awer och virstellen, datt et och an der Schmelz net nëmmen där einfacher Plaze gouf. Do ass och haart a schwéier geschafft ginn. Et ass alles schwéier geschafft ginn an ëmmer alles manuell bei der Hëtzt. Also do war mat Ofwiesslung geschafft ginn. Du hues eng Véierelstonn geschafft, da has de eng hallef Stonn Paus. Well et esou waarm war? Do huet d'Box gebrannt, he. Ok. Wéi huet däi Parcours op der Schmelz dann ausgesinn? Also du bass den éischte Schaffdag dohinner komm, wou hues du ugefaang? Majo, ech hunn op der Feinstrooss ugefaang, zu Déifferdeng. Dat wëllt soen, Feinstrooss, déi haten 3 Stroossen, dat war 300er, 280er an 360er. Dat war d'Feinstrooss. Do hunn ech ugefaangen, ënne bei de Schéier, als drëtte Mann. Dat heescht, du has, du has den Drot, do ass Drot gewalzt Do ass den Drot, Drot gewalzt ginn. Dat ass eng Feinstrooss, jo. An niewendrun, do war nach 360er, dat wëllt soen, do war scho méi Rippeneisen, méi déck, dat ass och do gewalzt ginn. An du hues als drëtte Mann bei de Schneider ugefaangen? Bei de Schéier, bei de Schéier. Bei der Schéier. Dat wëllt soen, wou op Längt geschnidde ginn ass an herno gebündelt ginn ass fir fort. Op Camion. Ok, dat heescht déi, dat frëscht, dee frësch gewalztenen Drot koum aus der Walz an da stung där do an. Do war e Lager, wou et ofgekillt huet, ne? An d'Scheierleit sinn dann dohinner gaangen, se hunn e Pak geholl, dat ass dann ofgeschnidde ginn op 6 Meter, op 9 Meter, op 12 Meter. Wat ebe gebraucht ginn ass. Wat gebraucht ginn ass. An dann Ass déi ofgeschnidde ginn an do ass dann no gebündelt ginn. Ok. Ech huelen emol un, dat ass esou eppes, wat am Laf vun de Joren automatiséiert gouf? Nee, zu Déif, nee, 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 zu Déifferdeng net. Do ass nach alles mat der Hand gemaach ginn. Freck, interessant. Jo, do ass nach alles mat der Hand gemaach ginn. Dono, méi spéit, do ass den Haaspel uewen, wou se, ech weess net, ob s de meng Foto scho gesinn hues. Jo, ganz impressionant Fotoen. Da kënnt der iech déi op eiser Homepage ukucken an eng Kéier e bëssen andauche wéi wéi esou en Aarbechtsliewen op der Schmelz ausgesinn huet. Mee du bass bei der. Schéier gewiescht. Du hues do, bei de Schéier, jo. Du hues do ugefaangen. Ja. Wéi ass däi Parcours virugaang? Maja, do sinn ech dono, bon, d'Krise si komm, d'Uelegkris an no d'Gaskris. Da bass dann an aner Betriber, bass op d'Rei komm, bass op den Trio komm. Du hues iwwerall missen aushëllefen, well d'Produktioun dee Moment op der Feinstrooss net gaangen ass. Dat heescht, do war. Du bass iwwerall duerch de Bësch. A wou d'Feinstrooss erëm ugefaangen huet, wou erëm alles fonctionnéiert huet, da sinn ech op d'Mëttelstrooss komm. Mëttelstrooss, do sinn d'Wénkele gemaach gi, Honneisen, alles. An alles mat der Hand, also bei der Hëtzt. Dat heescht. Ech war, ech war gewinnt bei der Hëtzt. An dat heescht, dat war wierklech, dat war wierklech esou getimed, du hues eng Véirelstonn geschafft an dann hues de eng hallef Stonn däerfen iergendwou an de Killbaseng sëtze goen. Nee, nee, net an de Killbaseng. Eng Kéier raus. Wann d'Schrottkëscht voll war, da bass de erofgaangen, du hues déi ugehaangen, nee, da bass de nach kippe gaangen, esou war et. Wéi huet, wéi huet d'Aarbecht sech verännert? Also, du hues jo ugefaangen, dat war nach an den Trente Glorieuses vun der lëtzebuergescher Stolindustrie, wou wierklech alles gefluppt huet, wou. Ech wëllt awer elo nach do weiderzielen. Ech war jo nach jonk, jonk bestuet, an do si Plaze fräigaangen uewe bei de Flämmerten. Net Flämserten, ne? Flämmerten, Décriqueurs, Décriqueurs, dat wëllt soen, wou Bléck D'Brammen, déi si gebotzt gi mat engem Flemmapparat. Ok. Da gëtt d'Schuelen erof, du sinn ech dohinner komm an e Gléck, zwee Joer drop, do war déi grouss Kris, dat wëllt soen, vun der Arbed huet jiddereen, dat war schonn Arbed deemools, jiddereen eng Garantie kritt vun sengem Loun, wou en hat. Do ass och den Dack ugaangen, wou d'Leit lénks a riets an d'Bëscher placéiert gi sinn. An dat ass. Dat war déi Division anti-crise, mat där verhënnert gouf, dass. Division anti-crise, herno ass et CDR genannt ginn. An déi ass finanzéiert ginn 80 Prozent vum Staat an 20 Prozent vun der Arbed. An domadder hu keng Leit missen entlooss ginn, am Contraire. Et ass si keng entlooss ginn. Am Contraire zu de Stolwierker ronderëm eis, hei vir an der Belsch a Frankräich, wou Leit entlooss goufen. Et ass keen entlooss ginn. Mee se haten awer e Choix. Dat wëllt soen, déi éischt, wou den Dac ugefaangen huet, do konnten d'Leit de Choix huelen. Si konnten de Kont huelen. Do hu se dann dee Moment 6 Méint Gehalt bezuelt kritt, brutto. Déi hu se kritt. Mee da waren se awer fort. Da waren se fort. An dono hu se ee Joer kritt an da waren se fort. Konnte sech bei en aner Patron, do war an de siwwenzeger Joer, do war schonn aner Boîten op, wou se konnt Sue verdéngen. An déi hunn an deem Moment gesot, hei, ech huelen de Kont, ech maachen hei op, ech maachen do op. Du bass awer, du bass awer trei bei der Arbed bliwwen? Ech sinn do bei der Arbed bliwwen an do sinn ech op eemol an d'Qualitékontroll komm. An dat war, do hunn ech déi ganz Schmelz kennegeléiert, vum Stolwierk hei bis ënnen of an d'Lager. Do hunn ech den FF geléiert vun der Stolindustrie. Wéi kann een sech esou eng Qualitéitskontroll beim Stol virstellen? Ech stelle mer jo vir, dat leeft aus dem Héichuewen, dat gëtt gewalzt an dat ass gutt. Nee, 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 nee. Esou ass et net. Geet emol elo schonn un, do si vill Chargen en chute Couléiert ginn. Dat heescht? Dat Schütt vun de Posch an d'Coquillen eran. Do ass dann d'Coquillen T8, T10, T20, T24, dat war 24 Stonnen, gutt gesot. A wann haart Chargë waren, du ass nach ronderëm eng Masselotte komm, dass de Kapp soll waarm sinn, well de Kär, dee bannendran, dee leeft an deem Moment erof. Do war deen, ass Pudder drop gemaach ginn, do ass deen esou bliwwen. An do sinn d'Analysen mol gekuckt ginn, mir hunn deemol geléiert schaffen am Stolwierk, do waren der vill, déi konnten net rechnen. Mee dat heescht, et war och wichteg, datt den, datt de Stol eng, enger gewëssener Qualitéit entsprach huet. Also, also d'Mëschverhältnis, wat an den Héichuewe komm ass an do geschmolz ginn ass, huet jo da wahrscheinlech matgespillt, wat herno ënnen erauskomm ass. Nee, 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 nee. Wat aus den Héije komm ass, dat war de Goss, dat war just Goss. Dat war keng Qualitéit, dat war just Goss. D'Analyse si gemaach ginn um Barbotage, dat wëllt soen, schonn am Konverter, do ass Mangan dra geklaakt ginn, de Kuel dra geklaakt ginn an dono si se op de Barbotage komm an um Barbotage ass d'Charge an deem Moment fäerdeg gemaach ginn, wat nach gefeelt huet. Dat ass net einfach vum Héichuewen, nee, dat ass et net. Also ok, dat, dat wat aus dem Héichuewe komm ass, ass dann Dat also war nach Goss. wäit viru verschafft ginn, Dat, éier dat et war, konnt gewalzt ginn. dat war nëmme, dat war nëmme Goss. Do war guer näischt dran. Mir haten zu Déifferdeng eng Moulin à scories. Jo, dat ass. Dat ass, wou d'Baueren an der Zäit kritt hunn, fir op d'Felder ze klaken, well do vill Phosphor dra war. Dat wëllt soen, zu Déifferdeng, do ass tëschent 25 an an 30.000 Tonnen d'Joer do fabrizéiert ginn an domadder sinn d'Leit bezuelt ginn. Ok, dat heescht, dat war quasi Dünger? Dat war, dat war iwwerflësseg an dat war en Dünger dee Moment, wou d'Bauere kritt hunn, dat ass an d'Ausland gaangen iwwer, well do Phosphor dra war, well d'Acker, déi waren net esou, wéi hätt se solle sinn, et war keng Déngen dran an duerch de Phosphor ass dat méi an erauskomm, jo. Jo, dat hat ech schonn eng Kéier héieren, dat, jo. Jo. Also du hues, du hues jo, wou s du ugefaangen hues op der Déifferdenger Schmelz, dat waren, ech kommen eng Kéier op déi Trente Glorieuses zeréck, also déi Zäit, wou et just viru, viru, viru gaangen ass an der lëtzebuergescher Stolindustrie. Du koum de Pëtrolsschock a virum Pëtrolsschock, mengen ech, schonn déi éischt Stolkris wéinst der weltwäiter Iwwerproduktioun u Stol, deen um Marché war, wou d'Präisser agebrach sinn. Vun där huet déi lëtzebuergesch Stolindustrie sech jo relativ mat der Division anticrise, iwwer déi mer geschwat hunn, erhuele kënnen. War och gutt esou. Mee du hues jo dann awer bis zu denger Pensioun an de fréien Zweedausender ganz vill Changementer an deem Betrib materlieft, vun Arbed hin zu Arcelor-Mittal mat Tëschenetappen. Vun der Hadier op d'Arbed an Arcelor-Mittal, ech hunn déi dräi matgemaach. Wéi war dann, wéi huet sech dat manifestéiert, wann do dee Changement koum? Also ech hat d'Chance mam Ben CEO an der Stad, dat war de Fernand Wagner, e ganz patente Kerl, dat war e Lëtzebuerger. Also wann ech do Comité mixte mat deem hat, héier, do ass da virdrun den Ordre du jour gemaach ginn an do ass dann driwwer geschwat ginn. Awer sozial geschwat ginn. Dat war net einfach esou e Kacki oder Molli, nee dat ass richteg, well de Comité mixte hat dee Moment och elo nach eng Berechtegung, wat d'Sécherheet ugeet, aus Bien-être au travail, alles, dat huet alles do matgespillt. Elo mengen ech, muss mer awer den Tour nach eng Kéier e bëssen. Ech hunn elo e bëssen ze séier geschwat. Mir musse elo mengen ech den Tour nach eng Kéier e bëssen zeréckmaachen. Dat heescht, am Laf vun de Joren hues de dech dann och gewerkschaftlech engagéiert op denger Schaff? Jo, jo, dat war och, well ech am Qualité Contrôle do war. Ech hunn ugefaangen op, wéi soll ech dat soen, op der klenger Delegatioun. Dat ass, et war eng Delegatioun divisionnaire, dat hat all Betrib, mer hate jo esou vill Betriber op der Arbed zu Déifferdeng schaffen, dat wëll soen, do sinn dann Leit gewielt ginn, just fir Doleancen ze hunn am Betrib, wann do eppes ass. Dat heescht an deem Deel vum Betrib? An hirem Secteur, ob dat de Grei war oder ënnenof am Finissage oder an der Schräinerei, Qualité, Kontroll iwwerall. Dat heescht, du kanns der virstellen, du has 15 verschidde Betriber an dann has de och 15 verschidden Delegatiounen. Delegatiounen, dat war divisionär ass dat genannt ginn. An aus deenen divisionär, do ass dann ee Sécherheetsdelegéierte bestëmmt ginn, gewielt ginn, all Kees aus deem Betrib. An do sinn ech och gewielt ginn am Gestion qualité, wou ech dee Moment war, als Sécherheetsdelegéierten. Vun do aus komme mer awer och nach net an de Comité mixte an d'Stad, he? Nee, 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 nee. Sou séier net, well ech, well ech och duerch de Qualité Contrôle, ech hu vum Stolwierk bis ënnen of an de Finissage hunn ech jo alleguerte kannt op der Schicht. Ech konnt mat jidderengem schwätzen, wann een eppes hat, ok, ech kucken dat no, verstees de? Sou ass dat ugaang. An Do sinn ech gewielt ginn an an déi grouss Delegatioun. Also déi vun der ganzer Schmelz? Vun der ganzer Schmelz. An do war ech den éischte Reserve. An do si ganz vill Leit, déi sinn a Pensioun gaangen. Et war schonn un eeler, eeler Leit, déi do sutzen héier. Jo, da sinn ech do erakomm an da sinn ech do de Sekretär gi vun der Delegatioun. Jo. A vun do aus ass d'gewerkschaftlecht Engagement da virugaangen iwwer d'Joren? Ech war ëmmer, jo, also mäi ganzt Liewe gewerkschaftlech organiséiert. Géings de engem Jonken haut roden, maach dat, wann s de iergendwou an engem Betrib ufänks, géi direkt an d'Gewerkschaft? A Gewerkschaft schonn. Da, du solls an enger Gewerkschaft sinn, wéi soll ech soen, eng Gewerkschaft mécht jo ganz vill fir dech. D'Lëtzebuerger Land huet jo profitéiert duerch d'Siderurgie, wat alles do erauskomm ass. Léin alleguerten, déi ganz, déi ganz Texter wou eraus do komm sinn vun der Sidérurgie, mä dat ass d'Force wou et mécht. An eleng kanns de dat net erreechen. Eleng erreechs de näischt. Wann s du bei engem Patron do schaffs, bei engem klenge Patron héier, da seet einfach Niet, dann ass et Niet. Mee wann s de an enger Delegatioun bass oder déi eng Force huet héier, Do erreechs de och eppes. Jo, wann s de dech zesummendees an eppes. Also do erreechs de wierklech eppes. Mir hunn en Déifferdenger op Schëffleng entfouert, well zu Déifferdeng ware mer am Abrëll schonn mat eisem Podcast. Dofir si mer op Schëffleng komm. Mee du fills dech jo awer net dépayséiert hei, quitte dass d'Schmelz hei jo am Fong net méi schafft. Ne. Ech wollt awer nach soen, als Déngen vum, ech war jo Sekretär am Comité mixte, dono, nom Sekretär vun der Delegatioun, sinn ech war Sekretär vum Comité mixte. An do sinn ech op all Site gaang, dat wëllt soen op Schëffleng, op Dummeldeng, op Rodange, op Belval, mer sinn do iwwerall, ech konnt dohinner goen op déi Direktiounen do mat deene schwätzen, wann eppes war. Ech hat ni e Problem. A wann ech muss soen, ech sinn ëmmer respektéiert ginn. Also waars de herno am Endeffekt Kënneg an all de Wierker, déi d'Arbed queesch uechter d'Land hat? Ech wollt awer och nach eng Kéier kuerz zeréckkommen. Du has gesot, du häss Qualitéitskontroll gemaat. Wéi ass esou eppes dann ofgelaf, esou eng Qualitéitskontroll? Ma dat ass am Stolwierk schonn ugaangen. Am Stolwierk si Coquillë gekuckt ginn, ob Rëss an de Coquillë waren, ob den ënnen de Fouss, ob deen aus, Pierre lavée hu mer dat genannt. An do bass de mer geléiert gi mat der Analyse. Dat wëllt soen, mer sinn op d'Blockstrooss gaangen, hunn d'Commandë gekuckt vun den Analysen, fir ween dass et war. Dat war ganz interessant, dat war bei 14 mol 16, déi Jumboen, wou mer geliwwert hunn an Amerika, iwwerall. Dat war ganz wichteg. Do has de Normen drop an déi Normen hunn net dierften iwwerschridde ginn. Dat wëllt soen, do has de Phosphor nëmmen esou vill, De Schwiewel nëmmen esou vill an den Hydris, Hydrogen. Mir haten och en Degasage zu Déifferdeng, do sinn d'Chargen an de Vide gesat ginn an do ass den Hydris erausgezu ginn. A wann deen driwwer war, war en net gutt, da war déi Charge net gutt. An do war ech e Spezialist dran, ech muss et soen. De Chef de Service vum Stowierk, ech war knapps an de West wéi mech unzedun, da ass mäin Déng, ech mer haten esou Mikroen, Walkie-Talkie, da ass scho gesot ginn, Mischii, bass du do? Sot, jo, firwat? Mer hunn hei e Problem. Do wousst ech schonn direkt, dat ass eng Analys, déi ass net gutt. Mee ech wousst awer schonn, well ech deen aneren Dag virdrun schonn do war, fir ween dass et wier an ech konnt du ëmbootschen dee Moment op eng aner Ram, Fir dee Moment koléieren ze goen, net dass se zréckgaangen an de Converter. Dat heescht, wann d'Analysen net gestëmmt hunn, da konnt de Produit net fäerdeg gemaach ginn an dann huet en eng Kéier missen an de Converter, bis dass de Stol déi Qualitéit hat, déi e gebraucht huet. Wann ech gesot hunn, déi Décharge geet zeréck, an do stoung de Chef de service niewendrun, dann huet dee gesot, de Misch huet gesot, d'Décharge geet zeréck. A mir hunn ni vun eisem Betrib, vun der Hierarchie, hu mir ni eppes gesot, ni eppes héieren. Dat wëllt soen, déi Aarbecht, wou mir gemaach hunn, déi war korrekt. Déi war korrekt. Huet huet da wahrscheinlech och zur Renommée vum Lëtzebuerger an och vum Déifferdenger Stol an der Welt bäigedroen. Jo, jo. Dono ass jo nach de QST do alles bäikomm, wou mer och erëm eng Kéier do hu missten kucken, wéi wéi leeft dat do, wéi, mat wat fir enger Temperatur fuere mer do. Dat war alles. An dono ass den Ultraschall nach komm. Lo, lo, éier mer iwwer den Ultraschall schwätzen, QST. Jo, dat wëllt soen, am Ufank hate mer, ech weess net, 30 Analysen, 30 Analysen. An herno ass da gekuckt ginn, wéi kann mer den Träger besser maachen, zwou, dräi Analysen ze maachen, dass déi beschte Qualitéit erauskënnt aus dem Träger. An deen ass dann dee Moment lues gewalzt ginn a mat Waasser gespritzt ginn, de QST, Quetsching hunn se dat genannt. Dann ass dee ganz lues duerch den Dénge gaangen, dann ass deen ofgekillt ginn. An duerch d'Ofkillung ass och dee Moment eng aner Qualitéit am Stol ginn, déi ass vill méi, vill méi fest ginn an du has awer manner Analysen. Ech léieren hei lauter Saache bäi. Jo, et léiert ee wierklech Saache bäi. Vun, obschonns ech, obschonns ech mäi Liefdag hei am Minett gewunnt hunn a quasi, quasi mäi Liefdag och op déi Schmelz gesinn hunn, ass et awer ëmmer hannert zouenen Diere gewiescht. Jo, ma hei, also mir hate jo elo scho gesot, hei zu Schëffleng gouf et jo och eng Schmelz, déi sougenannte Metzeschmelz. An du has jo elo scho gesot, datt s de op déi verschidde Siten och gaange bass. Mee Ech hu schonn oft héieren, datt och déi verschidde Schmelzen aner, anescht funktionéiert hunn oder anescht, jo, Ënnerscheeder goufen zwëschent de Schmelzen, déi et, déi hei esou ronderëm goufen. Et war jo net, war jo keng, wéi soll ech soen, ech verstinn d'Déng elo net. Nee, esou datt et de Fonctionnement oder natierlech goufe jo och verschidde Produiten, huelen ech un, op deene verschidde Siten hiergestallt an och vum Fonctionnement vun den, Ech soe vum Aarbechtsoflaf vun de Leit, huet een do vläicht och zwëschent de Leit gemierkt, oh deen, dat ass ee vu Schëffleng oder dat ass ee vun der Déifferdenger Schmelz oder huet ee sech do zesummegehéiereg gefillt? Do war wierklech, dat war jo all Site, den Direkter huet do, de Chef de service, déi hunn decidéiert, wéi gëtt elo hei geschafft, wéi kann d'Produktivitéit jo an d'Lut goen an Wat war elo 86, do ass d'Déngen erauskomm, e Cercle de qualité. Dat wëllt soen, all Mënsch, wou an de Betriber war, dee konnt eng Iddi eraginn. An déi ass, wann déi Iddi gutt war, dann ass déi priméiert ginn. Do war e Comité, ech war och an deem Comité do dran, dann ass déi priméiert ginn an dann huet deen eppes kritt, Suen oder Kaddoen. Esou ass, esou ass déi Saach gelaf. Well déi Leit, déi um Terrain geschafft hunn, Déi wosste méi wéi en Ingenieur, deen nëmmen am Büro sëtzt. Deen huet jo gesinn, wa mer dat do esou maachen, geet et besser, dat ass besser fir den Environnement, dat ass besser, kenns méi liicht schaffen an et kommen net esou vill, kënnt net esou vill Schott. An déi Leit, déi dobäi geschafft hunn, déi woussten dat schonn. A wann dann dann déi Situatiounen erakomm sinn, dann ass déi berechent ginn, wat bréngt dat eis, an dann huet de Jong eppes kritt. Jo. Gëtt ëmmer méi, hein? Jo. Dat geet en zwee Deeg nach schwätzen. Also, mir si jo, mir si jo nach laang net fäerdeg, hein? Nee, Du has zu mär gesot, eng hallef Stonn. Jo, wa mer eis un déi halen, da musse mer eis elo wierklech ufänken, richteg ze tummelen. Mee, mee et ass awer interessant, esou e bëssen een Abléck ze kréien an, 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 an déi Welt, déi deemools, fofzeger, siechzeger, siwwenzeger, achtzeger, zum Deel och nach an den nonzeger, d'Liewe vun der Regioun Getakt huet, bestëmmt huet. Du has moies um 6, mëttes um zwou, owes um 10 huet et getut, da wousst et der Schichtwiessel. An 't war dann, wou an den Dierfer, déi eng Schmelz, an de Stied, déi eng Schmelz haten, ëmmer Rush-Hour war, genee da wann d'Schicht gewiesselt ginn ass. Also, ech kann der soen, do si ganz vill Wiert um Fuussbann an zu Déifferdeng, déi si räich ginn. Nämlech déi ganz Wierkstrooss beim Park erop, déi stounge voller Bussen. Dat ware Leit, déi vun uewen erof, Baueren, déi vun uewen erofkomm sinn oder aus dem Éisträich sinn erofkomm. An dann hat jiddereen seng Wiertschaft. An do stungen d'Humpen an d'Drëppen, déi stungen um Comptoir. Déi stunge scho prett. Do stung alles scho prett. An de Wiert wousst, deen ass mar net do, da stung och kee Béier do. An déi si räich ginn. Déi hate just eng Zäit vun 10 Minutten, an dat war Béier oder dat war nach Pullen, ne? Dann ass déi zwee eragekippt ginn an da waren se fort. Dann ass et op de Bus gaangen an heem. An heem. Hunn näischt bezuelt, he. Dass d'Pai war nämlech och esou, am Ufank hat Dir Arbeed, do has de zweemol eng Pai am Mount, zweemol. D'Frolle woussten dat awer, déi stungen zu Déifferdeng beim Portal an d'Häre sinn zu Nidderkuer erausgaangen. An et huet och ni een Dénge gesinn, wat se verdéngt hunn, well d'Hut war schonn op an den Ziedel war, pst, dee war ewech. Dat heescht, du hues dat selwer och nach materlieft an dengen éischte Joren, dass de d'Tut kritt hues mam Boergeld dran? Jo, jo, mat der Tut, was de, was de verdéngt hues, hei. Wéini, wéini ass dann do ëmgestallt ginn? Ab wéini sinn déi Paien iwwerwise ginn? Boah, dat ass schonn e bësse méi spéit, Mëtt, Mëtt 70. Ok, dat heescht bis dohinner ass et déi Tut kann ëmmer ginn. Kanns de der haut am Fong wierklech och net méi esou virstellen, wou s de jo quasi dee klengste Betrag iergendwou an engem Buttek mat der Kaart bezils. Jo, mee deemools war et jo awer esou. Lo si mer scho bei den Anekdoten. Gëtt et dann iergendwéi esou eng Geschicht oder iergendwéi eng Anekdot oder eng Erënnerung, wou s de sees, déi war schéin oder dat war flott oder och manner flott Saachen? Also ech hunn ëmmer gär geschafft. Ech war ëmmer, ech hu geschafft bis de leschten Dag, och op der Delegatioun, ech war do bis de leschten Dag. An ech hu mech agesat wéi aner Leit. Mäi Stonneplang war net nëmmen 8 Stonnen, dee ass nach driwwer ewech gaangen. A wann der an deem Moment eppes hat am Kapp, merkt, dat muss de nach maachen, ass dat nach gemaach ginn. Da sidd mat de Leit, da sidd Der bei de Personalchef gaangen, well dee sollt entlooss ginn. Hunn ech deen emol erausgeschéckt. Ech mam Personalchef emol geschwat, ech sot, Lauschter mol, deen do schafft elo 20 Joer hei, deen, deen hat ni eppes, dee war ëmmer do. Ech sot, Do muss eppes doheem sinn, eng Scheedung, eppes. Do ass deemol den Déngen opgaangen, erakomm, de Jong, kanns bleiwen. War eng Scheedung, weess de, an do ass deen e bëssen an Lach gefall do an ech hat deeër vill. Och ech hat ganz vill Leit gehollef bei de bei der Steiererklärung. Dat wëllt soen, et hat jo ganz vill Leit, déi hate keng Steiererklärung gemaach, well se net woussten, wéi wéi geet dat, ne. An do hat ech dono, herno, wann d'Kand iwwer 21 Joer war, Häss de eppes ze gutt gehat? An mir haten eng Relatioun mat enger gewësser Madame zu Schë, also zu Esch um Steieramt. Mir hunn dann en Ziedel ausgefëllt an hir dee geschéckt. Dat wëllt soen, vum Datum, wéi laang dass en an d'Schoul gaangen ass, wunnt et nach doheem oder net. An du hunn d'Leit nach Suen heem geschéckt. De Musée vun der Aarbecht ass jo ee vun eise Partner, an och wann d'Marike haut net hei ass, d'Marike huet eis awer zwou, dräi Froe mat op de Wee ginn, déi, déi mer stelle solle sou e bëssen iwwer, iwwer d'Aarbecht. Mir hu jo elo scho vill iwwer d'Aarbecht geschwat, mee den, de Mois, wéi en ofgekierzt ass, hat zesumme mam Ferroforum d'lescht Joer fir Esch 2022 an der Metzeschmelz Léierbuden organiséiert, esou sou Workshops fir jeunes métallos hu se se genannt. Ass dat denger Meenung no eppes wat ee generaliséiere sollt fir de Kanner vun deenen déi schonn net méi op der Schmelz geschafft hunn, esou wéi ech zum Beispill eent sinn, esou wéi d'Jenny eent ass, déi Aarbecht awer nach méi no ze bréngen, fir hinnen ze weisen, hei, dat do war en Héichuewen, deen huet esou fonctionnéiert, do ass Goss erauskomm a kee Stol. Jo, voilà. An aus deem Goss huet dono eréischt misse Stol gemaach ginn. Jo, Leit hunn ëmmer gemengt, aus dem Héichuewe kënnt Eisen eraus. Ok. Also op jidde Fall, mir hate jo och zu Déifferdeng Léierbud. Also déi Leit, déi no erauskomm sinn, déi sinn an de Betriber verarscht ginn, wéi Der es gesot vun de Chefs de servicen an vun de Meeschteren. Déi hunn da mol eng Kierbicht an de Grapp gedréckt ginn an kier emol hei den Dénger, verstees de, déi si guer net, well wissen is mach, ne? Do waren der ganz vill, déi Eeler, déi wousste jo alles, wéi alles leeft, an déi Jonken net, ne? An da sinn der ganz vill verarscht ginn. Et sinn och déi, déi weiderkomm sinn, mee déi meescht hunn de Kont, hunn de Kont geholl a sinn op aner Dénger gaangen, op Luxair zum Beispill. Déi sinn an aner Betriber gaangen, mä déi sinn opgeholl ginn, well déi eng eng Qualifikatioun haten, déi war deermoossen héich an der Léierbud, wou s de néierens siche gaange bass. D'Betriber hunn déi geholl mat op den Äerm, well déi konnten alles. Dat war vu vir era jo awer och schonn nëtzlech fir e Stolwierk, wann s de deng Leit esou forméiers, dass se herno asazbereet sinn a fonctionnéiere kënnen an alles geléiert hu wat se hu misse léieren als Schlesser, als Mecanicien, als. En Handwierker huet jo net an der Produktioun geschafft, dee war jo just do, wann eppes futti gefuer ass, ass deen op d'Plaz gaangen, huet deen dat gefléckt, ob dat elektresch war oder Mecanikéier oder Hydraulik, déi hunn dat an deem Moment gemaach, awer déi hunn net an enger Produktioun selwer geschafft. Déi war just do wéi d'Aarbecht ze maachen, wann eppes futti gaangen ass. An denks de dann, datt esou esou Organisa also d'Organiséiere vun esou Atelieren ebe wéi beim Op jidde Forum, datt Fall. dat hëlleft fir. Op jidde Fall. En anere Sujet als Minettsdapp. Du bass jo e Kand vun de fofzeger Joren an du hues. Do war ech nach kleng. Jo. Ech hu jo och elo dovunner geschwat, e Kand vun de fofzeger Joren. Dat war déi Zäit, wou den Tagebau grouss ugefaangen huet hei an der Géigend, wou ëmmer manner Minett aus de Galerien erausgeholl gouf, mee ëmmer méi uewerierdesch ewechgebaggert gouf, well et besser ze maniéiere war, well et manner geféierlech war, well s de d'Produktioun besser steiere konns, jee no de Bedürfnisser vun deenen diverse Schmelzen, déi mer hei haten. Dat heescht, du hues materlieft, wéi d'Landschaft hei och fir d'éischt emol. Eng Kéier d'ënnescht Iewescht gedréint ginn ass a sech an deene Joren dono erëm zeréckgedréint huet, also wéi aus deene Moundlandschaften, déi den Tagebau hannerlooss hat, erëm gring Oasen entstane sinn. Kanns de engem beschreiwen, deen nom Enn vum Tagebau gebuer ginn ass oder deen elo eréischt rezent hei an d'Géigend geplënnert ass oder se rezent entdeckt, wéi kanns de deem beschreiwen, huet dat hei ausgesinn? Zu deenen Zäiten, wou d'Minett uewerierdesch ofgebaut gouf. Also ech kennen just eng Plaz, an dat war zu Uewecuer beim Schneider. Wann s de bei där op de Bierg erof gees, bei de Schneider erof, do war e grouss Tagebau. Do kann ech mech nach erënneren, do war ech nach sechs, siwe Joer. Do hunn ech gesinn, wéi do alles ofgeholzt ginn ass an ewechgeholl ginn. A vun aner Plazen, éischtens emol, mer hate keen Auto wéi lénks a riets ze fueren, do bass de just zu Uewecuer bliwwen an du hues alles gesinn. An dann hues de erëm gesinn, wéi alles erëm zougewuess ass, ne? Wann s de d'Camionspist hëls elo zu Uewecuer héier, wéi, do ass jo alles erëm gring. Déi Camionspist, fir d'Leit, déi se net kennen, ass am Naturschutzgebitt vum Kiermerchen. An dat war. Dat war eng Déngen, eng Pist vun de Goodyear. Déi huet déi do gebaut, fir d'Pneuen, fir d'Pneuen ze kucken, wéi laang dauert et mat de Pneuen, wéi laang kënnen déi fueren. Dat war d'Goodyearspist. Nëmmen, déi sinn nëmme gefuer, erop, erof, 8 Stonnen. Ah, ja. Ja, ja, dat war eng Déngen. Fir Ausdauertester fir hir Pneuen. Pneuen. Ja, ja. Okay. Rëm eppes geléiert. Jo, hu mer eppes bäigeléiert. An, an déi, déi, déi Pist besteet, besteet bis haut nach. Mee do riets a lénks war jo och Tagebau vun Ja, där ja, Pist. ja, ja. An, an, an do has jo gesot, do hues ee wierklech gesi wéi d'Natur sech dat erëmgeholl huet. Ja, ja. Also wierklech, dass, also ech mam Hond war ech jo dacks do uewen, ech si gär do uewen trëppele gaang. Du hues ganz vill Leit gesinn, déi do uewen trëppele ginn. Mee wat mer net gefält, dat ass dee Knascht, wou d'Leit dohinner klacken. Dat ass schro, ganz schro. Also dat ass de Mangel u Respekt virun där Schéinheet, déi Mangel mer u hunn. Respekt vis-à-vis vun der Natur. Ech haken nach eng Kéier ganz kuerz bei den Industriepaysagen souzesoen an, well vue dass mer jo hei och ganz no bei der Metzeschmelz sinn an do ginn et jo och elo Projeten, datt dat en neie Quartier soll ginn an do si jo och schonn Associatiounen aktiv wéi eben de Ferroforum oder Cueva, déi do eng ganz Konschtausstellung gemat hunn oder de Schmelzaarbechtermusée, dat heescht esou Associatiounen, déi deen Terrain schonn a gewësser Weis beliewen. Wat, wat häls du vun esou Initiativen, datt och esou Frichen nei amenagéiert ginn an datt dat Wunnquartiere ginn an esou? Sees de, dat ass gutt, wann esou Saache gehale ginn? Also, ech hunn et scho bei Iech elo an der Nuet, Der sidd jo e bësse méi jonk, wann s de déi Saachen net häls, Oder wéi um Belval, den Héichuewen, wann s de esou eppes net häls, oder zu Rëmeleng e Musée, wann s de deen net häls, weess no an 20 Joer kee méi, wat war do a wat war do. Genau, jo. Oder zu um Fond-de-Gras, da just mat d'selwecht. Do huet sech och Déngen ausgestallt, wat d'Walzen ubelaangt, alles, de Paul Würth-Hal. Also wann s de esou Saachen net integréiers an eng Wunngemeinschaft, dat ass, dat ass jo awer schéin, ne? Jo. Ass awer schéin. Dat heescht, du fënns dat ganz gutt, datt do Saache gehale ginn an datt och. Op jidde Fall. Wéi d'Nokommen, datt déi emol wëssen, hei, wéi ass da fréier hei geschafft ginn. Jo, genau. Ok, dann komme mer bei deen nächste Volet vun eisem Podcast, well dat mat där hallwer Stonn, dat hu mer haut wierklech net gepackt. Dat gëtt schonn dei, well ech hunn hei, dat ass eng dréche Loft. Mä eisen nächste Volet ass deen, dass mer e bëssen iwwer d'Location schwätzen, wou mer sinn. Jo, well mir si jo och net iergendwou. Mir sinn op enger ganz bestëmmter Plaz hei. Location vum Mount. Mir ginn all Mount gi mer eisem Invité Rendez-vous an enger vun de Kabaisecher vum Minettrail, deem 90 Kilometer laange Wanderwee. De Michel Daddario, eisen Invité vun haut, deen hu mer vun Déifferdeng op Schëffleng geschleeft an mir sëtzen hei an der Kabaisschen zu Schëffleng. U sech sollt deen ale Waassersbaseng uewen um Lallengerbierg beim Liichtathletiksterrain reamenagéiert ginn, dass d'Leit do iwwernuechte konnten. Do gouf et e puer Hürden an e puer Schwieregkeeten, soudass eng Tëscheléisung lo mol hei zu Schëffleng installéiert gouf. Eng ganz schéin Tëscheléisung u sech. En Zirkuswon. Jo. An dee schéin u sech matzen an der Natur steet. Also du fills dech emol, wéi wann s de matzen an der Natur bass. Also wann een hei esou ronderëm sech kuckt, jo. An awer bass de net wäit ewech och vun der Schëfflenger Schwämm, wou wou s de dech duerchaus dann och nach erhuele goe kanns. Wéi gefält där deen Zirkuswon hei? Mir hunn zu Déifferdeng och esou eppes do stoen um Kannerbongert. Wou se d'Schoul dran hunn, dat ass fantastesch, dat ass schéin. Deen hat, dat war de Sigel, deen alles do aménagéiert huet. Awer déi Kanner sinn an der Natur, dat ass schéin, dat ass roueg, dat ass schéin. Dat ass dat hei jo och fir déi Leit, déi wandere kommen. Jo, ech hunn awer Problemer, wann ech do muss elo an d'Bett klammen, nee, ech kommen net do eran. Jo, effektiv, also et däerf ee keng Réckeproblemer hei hunn. Oder et muss ee sech wierklech dann schonn op de Buedem leeën an an d'Bett robben oder esou. Oder hannen deen hënneschten Deel, wou am Fong de Weenchen an zwee gedeelt ass, fir datt s de zwou Schlofplazen hues, eng uewen, eng ënnen, mat all Kéiers engem Duebelbett. Jo, do muss de beweeglech sinn. Also e bëssen awer. Dat ass méi wéi de Jugend, d'Jugend. Jo. Bis 30, giff ech soen. Bis 30. Ja, villäicht Jonk souguer. Koppele mat Kanner, dat ass kee Problem, Ja, géing ech déi kënne soen. sech hei amuséieren. Ja, en plus ass e bësse weider, also wierklech esou just e puer Meter weider, eng Spillplaz, wat och ganz gutt ass, well wann ee mat Kanner heihinner kënnt, dann kann een do nach owes sech hisëtzen, bëssen op der Spillplaz an herno hei Dat wëllt an de soen, wann elo Leit heihinner kommen, mussen se sech umellen. Genau. An mussen déi d'Iesse matbréngen alles? Jo, du hues jo dofir deng kleng Kitchenette hei, du kanns hei kachen. Jo, jo, jo. Du kanns bestëmmt awer och bis erof an d'Duerf trëppelen. Gitt Dir dat dann och virun un d'Leit, wann déi kommen, déi soen, ech giff gär do schlofen? Dir sot dann och zu deenen, hei hutt d'Méiglechkeet wéi ze kachen an wéi ze iessen. Jo, dat steet op dem, also do huet een e Site, wou alles drop steet, wat alles am Gîte ze fannen ass. An do steet och, datt ee kann, also datt eng Kichen dran ass. An déi ass meeschtens ganz ok equipéiert. An en plus kann een sech ewell och moies de Kaffi bestellen. Dee kritt een dann bei de Gîte geliwwert, sou dass de moies op mannst net am Hallefschlof nach muss bis an d'Duerf bei den nächste Bäcker lafen. Jo, an net datts de aus, wann s de d'Aen nach net ganz op hues, elo hei an de klenge Weier fäls. An en plus, wann een hei, dat hunn ech och gemierkt wou mer heihinner gefuer sinn, wann een hei Honger huet, Et si wierklech d'Restauranten net esou wäit ewech an ech wëll jo keng Reklamm maachen, mee et ass eng gutt Pizzeria och hei. Schëffleng ass anscheinend bekannt dofir, dass et eng ganz gutt Pizzeria hei soll ginn. Ech hunn awer keen Numm. Nee. Quirky Question. Mir sinn an engem Zirkuswon a lo kënnt, lo kënnt esou déi Fro, dat ass am Fong ëmmer déi, déi mer am allerléifsten hunn, dat ass esou eng Fro, déi mer eise Gäscht stellen. Wou se einfach, éierlech, spontan a schnell drop sollen äntwerten. Wa mer schonn am Zirkuswon sinn, Michèle, wann s du beim Zirkus wäers, wat wéilts de am léifsten do sinn? Klon. Dat war eng schnell Äntwert. Dat ass déi passendst zum Zirkus. Nee, ech soen och firwat. Ech war jo ëmmer engagéiert an ech war ëmmer esou gestresst. Dann ass léiwer als Klon, wou s de mol eppes anescht léiers. Ech war eng Kéier mat mat an de Film Ice Age kucken. Ah jo. D'Leit hunn sech ëmgedréit, ech war deen deen eenzegen, deen esou haart gelaacht huet an esou de ganze Kino huet matgelaacht. Ech sinn. Jo, mee dat ass dann, ech fannen dat mécht dann awer och Laun méi, wann een, wéi wann een esou roueg laacht dann. Definitiv. Et war wierklech e. Mir sinn beim Maarkseweier. Do steet deen Zirkuswon hei zu Schëffleng, de Maarkseweier. Ass dat deen do nidden? Deen hei nidden, jo. Dat ass dee klenge Weier do ënnen. A ronderëm dee gëtt et eng Legend. Hues de déi schonn eng Kéier héieren? Ne. Did you know? Déi ass och, mengen ech, relativ, jo, vergiess ginn. Se ass erëmentdeckt ginn, och am Kader vun Esch 2022. War nämlech e Schëfflenger, deen déi viru laange Joren eng Kéier opgeschriwwen huet. An do hu se hei déi Plaz amenagéiert, se hunn de Weier erëm ugeluet, dee war nämlech ausgedréchent. A se hunn déi ganz Plaz hei amenagéiert mat e puer Skulpturen. Wann een erakënnt, huet ee e puer esou Spannen aus Metall, déi do gebaut goufen, déi op ee waarden. Et huet een eng vun de Jongfraen hei stoen, well de Maarkse Weier, dat war déi Plaz, wou déi al Jofferen, déi al Schëfflenger Jofferen, déi keen ofkritt hunn, wa se gestuerwe waren. Oh! Hir Rou net fonnt hunn, wou se gegeeschtert hunn, wou se hu missen all Nuet erëmkommen a wehkloen, well se kee fonnt hunn. Mee et war awer och déi Plaz, wou déi jonk Schëfflengerinnen a Schëfflenger hikomm sinn, déi jonk Dammen, well d'Waasser vum Maarkseweier esou kloer war, dass se hire ganzen Houfert an hir ganz Schéinheet dra spigele konnten. An déi jonk Hären, d'Damme wahrscheinlech och. Et ass gesot ginn, Wann s de 8 Deeg laang all Owend vum Waasser aus dem Maarkseweier gedronk hues, da bass de net alleng al ginn, mee dann hues de deng grouss Léift fonnt. Oh, musse mer dann elo hei eraus drénken? D'Quell mam Waasserfall, déi se och erëm amenagéiert hunn, där fannt déi ganz So iwwregens och op eiser Homepage, mat der Kaskad, déi se erëm amenagéiert hunn, déi gesäit awer esou aus, wéi wann dat awer proppert Waasser hei aus dem Süde wär. An dat si mer jo leschte Mount gewuer ginn, et gouf jo ganz proppert Waasser hei mat der Source Belval. Ah jo, genau. It's quiz time! Zäit fir eise Quiz! Ah jo, Zäit fir de Quiz. Bon, ech hunn elo eng Fro, déi zu Metzeschmelz ass, wou ech huelen un, datt s de déi sécher wäers wëssen. Wisou heescht déi Schmelz Metzeschmelz? Also mir ginn ëmmer 3, 3 Méiglechkeeten. Eis Invitéë ginn hei ni kal erwëscht mam Quiz. Nee, nee, nee. Also se mussen net eppes aus dem, aus de Fanger suckelen, souzesoen. Also ass et entweder well dësen Numm, also well den Numm vun, vun dem Responsab, also vun deene Responsabelen, déi den neie Quartier wäerten do amenagéieren, esou erausgesicht gouf. Nee. Oder ass et, well de Grënner vun der Schmelz ursprünglech e Steemetzer war? Nee. Oder well de Grënner vun der Schmelz, deem säi Familljennumm Metz war? Jo. Dat ass richteg, dat war de Léon Metz an duerfir heescht et Metzeschmelz. Mee hie war awer net deen eenzegen. Ah sou? Jo, well do war nach de Victor Tesch, wann ech mech elo net ieren, mam Virnumm. Da misst se jo Metzentäscheschmelz heeschen. Metzentäscheschmelz, genau. An dat ass awer net sou zustan komm, mee déi heescht eben elo Metzeschmelz. Den Tesch ass do ze kuerz komm, souzesoen. Mee et ass awer en Tesch gewiescht, deen op deen d'Direktioun och hat. D'Direktioun an der Stad war, jo. Ah jo, genau, dat och, jo. An d'Schmelz war och ganz, dat krut ech eng Kéier vum Schmelzaarbechtermusée erkläert, d'Schmelz war ganz interessant opgebaut. Déi war nämlech esou Spigel, also wéi e Spigel opgebaut, also esou, du has 4, 4 Héichiewen, dat heescht, du has ëmmer vun deenen, also zwee Héichiewen, zwee Héichiewen an do ronderëm war alles esou Opgebaut, datt dat esou e bëssen autark ka sinn, wann s de déi eng Kéier muss an zwee deelen. Also wann Dat heescht, wann Täsch Täsch a an Metz. Metz sech getrennt hätten, dann hätt ee kéinten an der Mëtt e Cut maachen an soen, hei do ass eng Schmelz an do, do ass d'Täschschmelz an do ass d'Metzeschmelz. Bon, ok, dat war mat Viraussiicht geplangt, mee et ass jo ni dozou Et ass komm. ni dozou komm. Ech hunn dann och nach eng Fro, dat ass eng Fro, déi e bësse méi mam Minett Trail ze dinn huet, op deem mer jo sinn an an enger vun deem senge Kabaisecher mer sinn. Deen ass 90 Kilometer laang. Ech kéint elo eisen Invité froen, Bass de déi 90 Kilometer scho ganz getrëppelt? Do kritt ech d'Äntwert, Nee, dat wousst ech och. Mee et kann. Du weess och firwat, ne? Et kann een en jo awer och an Etappe maachen, also mat den Iwwernuechtungen dann an deenen eenzelne Gîten. An e geet eng Kéier queesch duerch dee ganze Minett. An duerch déi 11 Gemengen, déi zum Minett gehéieren. An an deenen 11 Gemenge gëtt et enorm vill Naturschutzgebidder entretemps, déi eeben och duerch deen alen Tagebau entstane sinn. Ech géing gär wëssen, an dat ass elo e bësse sou eng Schätzfro, mee ech ginn awer 3 Alternativen, Duerch wivill Naturschutzgebitter am Ganze geet de Minett-Trail op sengen 90 Kilometer? Sträift en der zwee, sträift en der véier oder sinn et der aacht? Ech hunn d'Äntwert och vergiess. Ech géif soe 4. Et sinn der, et sinn der 8 am Ganze souguer. Wow! Ass de Giele Botter och do dobäi? De Giele Botter ass zum Beispill eent vun deenen Naturschutzgebitter. Dann de Kiermerchen, du Ah, hues. Kierm bei eis, jo, den zweeten an hei den drëtten. Du hues den Ellergronn, de Lallengerbierg, Brucherbierg, du hues d'Léiffrächen, du hues d'Haard zu Diddeleng. An dann hues de nach de Beetebuerger Bësch, duerch dee geet en och, och dat ass en Naturschutzgebitt. An e geet dann och nach duerch de Brill, do wou d'Uelzecht renaturéiert gouf a wou de Storch entretemps erëm doheem ass. Dat ass och en Naturschutzgebitt. Dann wäre mer och quasi um Schluss ukomm. Just nach zwou Klengegkeeten, éier mer dann d'Episod vun haut ophalen. Déi éischt ass eng Fro un eisen Invité. Un de Michel Daddario, Wéi laang mengs de gëtt hei zu Lëtzebuerg nach Stol produzéiert? Also ech géif soen, soulaang wéi d'Grei besteet hei zu Lëtzebuerg an zu Déifferdeng, déi bleift se nach laang hei. Dat wëllt soen, mer musse just kucken, an der Zäit du hues du de Biergbau, has de Biergbau an elo bass de ofhängeg vum Schrott. An de Schrott, dee gëtt ëmmer méi deier, well en ëmmer, ëmmer manner gëtt, well déi meescht Schmelzen, déi fueren elo elektresch. Dat wëllt soen, Wann s de elektresch fiers, wass de méi Schrott muss hunn. Mee dat heescht also, du gees dovun aus, soulaang wéi mer héichqualitativ Produiten hei am Land produzéiere kënnen. Wann s de gesäis, déi Träge vun Déifferdeng, déi gi jo an d'ganz Welt. Déi ginn an d'ganz Welt. Bréngt jo keen dat fäerdeg. Oder wësst Der, wéini dass den éischten Träger hei zu Déifferdeng gewalzt ginn ass, de Meterträger? Nee. Wat mengs du elo? Villäit 3 Alternativen? Ja, villäit 3 Alternativen, genau. 1940, 1920 oder 1911? Oh. Also, Ech géing soen 1911. Ech, ech och, well 1920, dat wär bestëmmt gefeiert ginn, an dat häss de awer nach iergendwou an der Erënnerung. 11 ass et bestëmmt och gefeiert ginn, mee et ass scho méi laang hier. Ech hunn awer nach Fotoen doheem. Ok, majo, dann hu mer nach eng drëtt Quizfro hannendrunner Voilà, gehaangen. ja. Moi rien, toi rien. An dann, Jenny, dann ass et haut u mär, och dir Merci ze soen fir 15 Episode Minett Mash-up. Jo. Och du sichs der eng nei Erausfuerderung. Jo, och mech huet de Wee elo zoufällegerweis, oder bezéiungsweis ech hunn en neie Wee fonnt, deem ech elo decidéiert hunn nozegoen. An dofir wäert ech dann och den CNCI, Industrie, Kultur, verloossen, mee ech bleiwen awer, ech sot, ech wëll aktiv bleiwen an deem Beräich, dat heescht, ech bleiwen Iech iergendwou erhalen. Ech weess nach net wéi a wou, mee mir wäerten eis sécher nach begéinen. D'Land ass kleng, de Süden nach méi, a ween sech fir Industriekultur interesséiert, dee begéint dech bestëmmt nach iergendwou eng Kéier hei. A mär bleiwe weiderhin aktiv beim Podcast, well mär hu wäerten eng ganz nei Ekipp hunn, an dës Kéier souguer méi eng grouss Ekipp mat 5 Leit. A ween sech dann do vum IKCNCI an deenen nächste Podcasten ofwiesselt, dat entdeckt der, wann der deen nächste lauschtert. Rendez-vous fir den nächsten Episod, Freideg den 28. Juli. www.simpleview.com Wann der eng Kéier den Zirkuswon Kabeischen hei vu Schëffleng wëllt kucken, mat ganz ville Fotoen, Hashtag minetmashup an minet-biosphere.com fir eise Podcast a fir alles nozeliesen iwwer dat, wat mer. An ze followen, ze followen, ze followen. Hei, so dat nach eng Kéier propper, dass mer et erausschneide kënnen, dass mer dat hale kënnen. Ze followen, ze followen, ze followen. Villmools Merci.